Tamanda sekawale ตุอัตตระเกสันตุเทวดาปารมมุนีราชาตุนันตุตะกะมอกขะตังตัมมันตะอิเสจาวะละขွင့်ปะวนจิมาสึกะวะลีตุเสจาวะละปองไตตะตังตุ၌เทวดานับยะมาปองตุติอัตตระอิปะยิเตยะโหจะยะฐานะโตอาเกสันตุละยอกจะกงโลมุนีราชาตะมุนีโรบะยิญชินโนมะพะยะอิ ဒေဂါမောဂတဏ္ဍိနိဗ္ဗာန်ကျိုးကိုပေးတတ်သောဗာရမံပရိတရားတော်ကိုသူနန္ဒုနာလှည့်ကြကုန်လောဓမ္မသဝနာကာလောအယံပတ္တန္တာပတ္တန္တာဥနာမြတ်တို့အယံဤချင်းကားသီးကဓမ္မသဝနာကာလောတရားနာဖို့အချင်းကားပါပေတိနမောတတ္တဗဂဝတောရတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တ Namo tathā bhagavato arahato Arahato tathau ngāya gilitha nyiji dumalekhe vitan shinna muta bhave thato. Arahato tathau ngāya gilitha dehuta dvinyā bhinyā neko ajvinyā jamatha. Pedhuku mākunyi makhove parami bhaṁ hong dhaku gong dhophe. Kauzwa aundamu nainamu tathā muta bhave thato. อรหัตตปฏิสัตตมุปปัตตังตระสยะกังอกุตตโกละโชภะกุฏินทุฏินชินลันตังมุตตะภาเวทะโตอรหัตตสิกเวยะอยะ၌โกมุอยะนุหะมุยะสิยะมุยะโตภิมะก้าวมุมันตะมะโตกุปิจิณามะมุปโยโซระมะมุจันสีระมะมุตตะภาเวทะโตอรหัตตเปมานะลุขะไถนตุโรอิ ဘုသောဝေလူတန်းဘွယ်မန္တမြတ်တို့ကိုလည်းခံယူခြင်းကထိုက်တော်မူပါဗေဒသောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတာသင်္ကာရဝိကာရလက္ခဏာနိဗ္ဗာန်ပညာဥသောသောညဉ့်ငါးတန်တရားမှန်ကိုဆရာမစုမိမိအလိုလိုကိုရတော်တိုင်းသာလင်းသိယမူညာဖြင့်မဖောက်မပြန်မှန်ကန်စွာထိုးတွင်ရွေ့သိမြင်တော်မူတတ်ပါဗေဒသောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတာ ဒုက္ခသမုဒ္ဒယာနိရောဓနိမဂ္ဂမိသာလေးတိစ္ဆာကိုဥဇောအပိုင်ပိုင်သိမြင်နိုင်၍သုံးဆိုင်ဘူခြင်းမြဝိနေကိုမသိကုတုသိစေတော်မူတတ်ပါဗေဒသောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတာသိစဉ်ရရှိသည်များတရားအောင်သောလုံးစုံကိုအကုန်စင်ဆရာမဆိုမိမိအလိုလိုကိုယ်တော်တိုင်ပြန်မူညာပြန်မပေါ့မပြန်မှန်ကန်စွာထိုးတွင်ရွေ့သိမြင်တော်မူတတ်ပါဗေဒသော ဘဂဝတောကာမယုပါအယုပါဟုဘဝသုံးပါးဝယထ၌ပြေသောစေတ္တချင်းလေးစေတ္တနဲ့ကာမတဏဘဝတဏဝိဘဝတဏတိဟုသောတဏသုံးတန်ကိုလည်းထွေးအောင်စွန့်ပေတော်မူတတ်ပါဗေဒသောဘဂဝတောခန္ဓာမမိစုမံကိလေသာမံပိသင်္ခါရမံဒေဝပုဒ္ဒမံတိဟုသောမံငါးပါးတို့ကိုလည်းချိုးဖြက်ခုတ်တွင်သုတ်တင်ရှင်းလင်းတော်မူတတ်ပါဗေဒသော ဘဂဝတောဣတရိယဓမ္မယတသီတိကာမပယတမိဘုံတို့အချုပ်လိနေပြည်စုံသောမူတ္တဘာဝေတသောတသတာတိသတ္တလာဘအလာဘသတိရှိတဲ့လောကရန်တို့ကြောင့်ဖောက်ပြန်တုံလုံးခြင်းမကြီးပဂရိတိကြီးသောတာတိကုန်ပြည်စုံသောမူတ္တဘာဝေတသောတသတာတိသတ္တလောကရန်ဓလိမုန်တိုင်းဖွေလေမရွေမယိုင်းကြောက်စားတိုင်းသို့ ခိုင်ခိုင်ခန့်ခန့်တည်တံ့သောတာတိကုန်ပြည်စုံတော်မူသောထိုဘုန်းတော်ချုပ်ပါသခင်သဗ္ဗညုရှင်တော်မြတ်ဘုရားအားမေဘုရားတပည့်တော်၏နာမောကာယဝစီမနောချီလျက်အင်းစလီညွလျုံလဲအုံမိုး၍ရှိခိုးရခြင်းသည်နမောကိုနှုတ်နှလုံးသုံးပါးပြောင်းပြောမံကိုလျော့၍ကတ္တမြန်တို့လဲအုံမိုး၍ရှိခိုးရခြင်းသည် အတုဘဝတုကောင်းစွာမသွေဖြစ်ပါစေတည်းရေသန္တသန္တစိတ္တတိတရဏတရဏဣဋ္ဌလောကံတရေဝဘုံမဘုံမစတိဝကုဏကဏကဏပြဘာတသဗ္ဗကလံဣတိအယံတုတေဝဝရကဏကမယေမေရုရာဇေဝသန္တောသန္တောသန္တောသာဣတုမုနိဝရဝဇဏံသတ္တုမကံသမကံ ဣဒ္ဓဣဇ္ဇဇာဝလာနေလကောလောကံဒေဝဇ္ဇဇာဝလာတဘာနေလကောတန္တသူရကောပြေကုံသောတန္တစေတံငိမ့်သက်သောစေနှလုံးရှိကြကုံသော
ဒီသရဏသရဏယရဏသုံးပါးကိုသာကူးကွယ်ရာရှိကြကုန်သောသဗ္ဗကလံခါခသိံဂုဏဂဏဂဏပြဝတ္တာဂုံအပေါင်းကိုရယူခြင်းနဲ့အာစအာစိုက်ဂျူပံကြကုန်သောဘုံမမြင်တဲ့ဖြစ်ကုန်သောယေဒီဝါစအကျဉ်တ္တုတိ၎င်းအဘုံမမြင်မှတာပါကောင်းငင်တလောနဲ့ဖြစ်ကုန်သောယေဒီဝါစအကျဉ်တ္တပြမတုတိ၎င်း ဝရကနကမယိမြတ်သောရွှေစင်ဖြင့်ပြီးသောမြေရုရာစီတောင်မင်းထုတ်ကောင်းမြင့်မှုတောင်း၌ဝသန္တောနေသောသန္တောသူတော်ကောင်းဖြစ်ကုန်သောယောဒီဝါစအကျဉ်တ္တဇာနမိတိ၎င်းအတ္တိရှိကုန်၏ဣတိဒီဝါဒုနဗျမတုသည်သန္တောသာဟေတုနှစ်သက်ဝမ်းမြောက်ခြင်းရန်ကြောင့်ဖြစ်သောဧကံကောင်းမြတ်သောမူနိဝရဝဇဏံဖယမြတ်၏စကားတရားတော်ကို သောတုံနာယူခြင်းကသမက်ကအညီညွတ်အာယံတုလာကြစေကုန်သတည်း။သာဝေသူဆက်ကဝါလီသူယကဒေဝါစာပြမနော။ယံအမေဟိကတံပုံညံသဗ္ဗသံပါတိသာတကံ။သာဝေတံနုမောတိတဝါသမက်ကသာသနေရတာ။ပါမတရဟိတာဟွန်တုအရခာသူဝိသေသတော။သာဝေသူအလုံးစုံကုန်သောဆက်ကဝါလီသူဆက်ကြဝါလာပေါင်းတိုက်တသောတို့နှင့်သဗ္ဗေခသိန်ကုန်သော။ ယေကသာဘီလူတို့သည်၎င်းဒေဝါစာနတ်တို့သည်၎င်းမြမနောစမြမတို့သည်၎င်းအမေဟိငါတို့သည်သဗ္ဗသံပတ္တိတရကံအလုံးစုံသောစီစဉ်ချမ်းသာကိုပြည့်မြောက်စေတတ်သောယံပုံညာခြင်းမကောင်းမှုကိုယံပုံညာအခြင်းကောင်းမှုကိုကတံပြုအပ်ပြီးတံပုံညာထုကောင်းမှုကိုနုမောတိတဝါဝမြောက်ကြကုန်၍သမေကညီညွတ်ကြကုန်လျက်သာသနေဖယအဆုံးအမသာသနာတော်မြတ်၌ ရတ္တံဝိလျောပြောပိုင်နှိမ့်ချကြကုန်သည်ဟွန်တုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းဝိသေသတ္တအထုအပြင်အရခန္တုလူသားတို့ဝယ်ကွယ်ကာဆောင်ရှောက်မှု၌ပမာဒရဟိတာမေလျောခြင်းမှာကင်းကြကုန်သည်ဟွန်တုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းသာသနာသာသလောကသာဥတ္တိဘဝတုသဗ္ဗရာသာသနံပိစ္ဆလောကိသာဒေဝရခန္တုသဗ္ဗရာ သာသနာသာသမြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်၏၎င်းလောကသစ္စာတတဝါပေါင်း၏၎င်းသဗ္ဗရာခါခသိဟုတ်ဒီတုတ္တဇီဝချင်းသည်ဘဝတုဖြစ်ပါစေသတည်းသာသနံပိစ္ဆသာသနာတော်ကို၎င်းလောကံစသတ္တဝါပေါင်းကို၎င်းဒေဝနာအမြတ်တို့သည်သဗ္ဗရာခါခသည်ရခန္တုစောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်းသတ္တေဟွန်တုသူခိသဗ္ဗေပရိဝါရေဟိအတ္တနော အနိကသုမနာဟွန်တုသဟာသဗေဟိညာတိပိ။သဗေသတ္တဝါလုံးစုံတို့သည်အတ္တနောမိမိ၏ပရိဝါရေဟိ။ချွေယံသင်္မင်းတို့နှင့်တတ္တိတုတကသူခိချမ်းသာခြင်းရှိကြကုန်သည်ဟွန်တုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။သဗေဟိအလုံးစုံကုန်သောညာတိပိအဆွေမျိုးတို့နှင့်သဟာအတုတကအနိကဆင်းရဲမရှိကြကုန်သည်သုမနာနှင့်သက်ရှင်လန်းစေချမ်းသာကြကုန်သည်ဟွန်တုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ရာဇတော်ဝဆိုရတော်ဝမနုဿတော်ဝအာမနုဿတော်ဝအေဂိတော်ဝဥဒကတော်ဝဘိသဇတော်ဝခန္ဓုကတော်ဝကန္ဓကတော်ဝနေခတတော်ဝသန္ဓပတ္တရောဂတော်ဝအသတ္တမတော်ဝအသန္တိတိတော်ဝအသပုရိတတော်ဝသန္ဓဟတ္တိအသမိကာကောနာကုကုရာအရှိဝိသိကာမဏိသဗ္ဗတိပိဣဇတရိဇသူကရမိန်သာယခရခသာတိဟိ နာနာဘယတောဝနနာရောဂတောဝနာနာဥပဒဝတောဝရေခံကနန္တုရာဇတောဝမင်းစုတို့မာလကံဇောရတောဝခုတုတို့မာလကံမနုဿတောဝလူစုတို့မာလကံအမနုဿတောဝဘီလူနဆိုးတို့မာလကံအဂိတောဝဖြစ်မိတို့မာလကံဥဒကတောဝဖြစ်ရီတို့မာလကံပိသစာတောဝမြေဖို့ဘီလူတို့မာလကံ ခန္ဓုကတောဝသင်္ဂုတ်ခလုတ်တို့မာလကံကန္ဓကတောဝဆုညုံတို့မာလကံနေခတတောဝမကောင်းသောနေခတို့မာလကံသဏ္ဍပတ္တရောဂတောဝဇဏပုံနှင့်ဖြစ်သောယောဂဇုတို့မာလကံအာသဓမ္မတောဝမသူတော်တို့၏အကျင့်တရားတို့မာလကံအာသန္တိတောဝမှသောအယုတို့မာလကံအာသပုရိသတောဝသူယုံမာတို့မာလကံဇန္တဟတိအာသမိကောနာကုကုရ အဟိဝေစီကမနိသဗ္ဗတိပိအိသရေသသူရမေနယခရခရခသာရိဟိကျန္တံသောဆင်မြင့်သမင်နွားခွေမွေကင်းမိကောက်မွေစိမ့်သိဝွန်အောင်ဝက်ကျွဲ့ဘီလူယခရစရှိသည်တို့မာလကောင်နာနာဘယတောဝဘိအမျိုးမျိုးတို့မာလကောင်နန္နာရောဂတောဝယောဂအမျိုးမျိုးတို့မာလကောင်
ဝါဒဝါဒောဝါအန္တရမြို့မြို့တို့မှာလည်းကောင်းအာရကံကကွယ်ဆောင်ရှောက်မှုကကနန္တုယူကြစေကောင်းသတည်းယာမင်္ဂလံဒွါဒသာယိစိတ်တယိန်သူတတိဝကသောတာနံနာတိကိသန္တိထတင်သင်္စမင်္ဂလံဒေဝိတံဒေဝဒေဝိနာသဗ္ဗဘာဝိနာသနံသဗ္ဗလောကဟိတတာယာမင်္ဂလံတံဗနာမဟေ ဟေအိုသူရောကောင်းတို့သာဒေဝကနတ်နှင့်တကွာသောလူတို့သည်ယံမင်္ဂလာခြင်းမင်္ဂလာတရားတော်ကိုဒွါရသာဟိတဆက်နှစ်တို့တိုင်တိုင်စေတယိန်သူကျန်စီတွေ့တော်ကြလေကုန်မည်သောဌာနံချမ်းသာခြင်းအကြောင်းကောင်းမြတ်ပေးသောဒါမင်္ဂလာဒုမင်္ဂလာတရားတော်ကိုနာတိကိသန္တိမသိရှိနိုင်ကြလေကုန်ဒေဝဒေဝိနနတ်တို့ထက်နအမြတ်ဆုံးဘုရားရှင်သည်သဗ္ဗဘာဘဝိနသနာလုံးစုံသောမကောင်းမှုတို့ကိုပယ်ဖြောက်တတ်သော အထာတေသင်္သ38ပါဠိဖြစ်သောယံမင်္ဂလာခြင်းမင်္ဂလာတရားတို့ကိုသဗ္ဗလောကဟိတတ္ထာယအလုံးစုံသောသတ္တဝပေါညာကျိုးစီပါလုံးငါဒေသီတံဟောတမှုအပ်ပြီ။ဒါမင်္ဂလာတို့38ပြမင်္ဂလာတရားတို့ကိုမယံငါတို့သည်ဗနာမယူကြကုန်စို့။ဧဝံမေသူတံဧကံသမယံဘဂဝါသာဝိတိယံဝိဟရတိဇေတဝံဒီအနာထပိဏိကသာအာရမေ အထာကိုအညတရဒေဝတာဘိကန္တာယရတ္တိယဘိကန္တာဝန္တံကေဝလကပ္ပံဇိတဝနံဩဘာတိတဝံယေနဘဂဝါတိနုဘသင်္ကမိဥပသင်္ကမိတဝဘဂဝန္တံဘိဝါတိတဝဧကမန္တံဓာတိဧကမန္တံတိတဂောတာဒေဝတာဘဂဝန္တံဂါထာယဣဇဘာတိဘဟုဒေဝမနုသာသမင်္ဂလာနိအာစိန္တယံအာကင်္ဂမန္တံသောတနံပြုဟိမင်္ဂလမௌတမံ အာဒေဝနာသဗ္ဗလာနပန္တိတနိသေဝနာပူဇာသပူဇနိယနအေတံမင်္ဂလမௌတမံပတိရူပါဒေသဝါသောသပုပိသကတပုညတာအန္တသမပဏိတိသေတံမင်္ဂလမௌတမံဘာဝတိစေသသိပိသဝိနယောသသုတေခိတောသုဘာသိနာသာယဝါသေတံမင်္ဂလမௌတမံမာတာပိတုပဒနံဗုဒ္ဓဒါရသသင်္ဃဟော အနာကုလာသကမ္မန္တဣဒံမင်္ဂလမௌတမံဒါနေသဓမ္မစရိယသညာတကနိသသင်္ဃဟောအနာဝိဇ္ဇာနိကမ္မနိဣဒံမင်္ဂလမௌတမံအာရတိဝိရတိပပမိစ္ဆပါဏာသတံယမောအပမတောသဓမ္မေသူဣဒံမင်္ဂလမௌတမံခါရဝောဇဏိဝတောသတံဒုတိသကတိညုတာကာလေနဓမ္မသဝနံဣဒံမင်္ဂလမௌတမံခန္တီသသောဝိဇ္ဇသတ္တသမဏနိသတသနံ ကာလေနဓမ္မသာကိစ္စဣဒံမင်္ဂလမௌတမံတဘောသဗ္ဗမစရိယံသရိယသစ္စာနတသနံနိဗ္ဗာနသစ္စကိရိယာသာဣဒံမင်္ဂလမௌတမံဖௌဒသာလောကတံမေဟိစိတံယသနာကမ္ပတိအသောကံဝိရဇံခေမံဣဒံမင်္ဂလမௌတမံဣဒာဓိသနိကတဝနာသဗ္ဗဒမပရာဇိတာသဗ္ဗဒသုတ္တိံကိသန္တိတံဒေသံမင်္ဂလမௌတမံ ເດວະພຸດທະນະຕະອິດາຕິຕານອີສຸເກປີ້ໂຕ38ປະມင်္ဂລາຕຍາໂຕກະຕະວານາປິຈິນກົງຍ້ວຍອະບະຕະຄະໄຕໂຕຍັນທຸໂຕນະອະປະຣາຊິດາອະຊົງມະຄັນຍະອອງໄນຍະກົງຍ້ວຍອະບະທານິຍະຄະໄຕໂຕນະໂຕຕິນຈັນມາຈິນໂຕກິສັນຕິຍောက်ຈາຍະກົງອີເດຕັນໂທມင်္ဂລາຫມູ່ປິຈະໂຕໂຕອີຕັນໂທ38ປະມင်္ဂລາທີອຸດທະມັງກົ້ມຍະປີ້ໂຕມင်္ဂລາມင်္ဂລາຕຍະສິນເສຜິດບາເບດະຣີ ပဏိတန္တသောပဋ္ဌာယတ္ထဂတ္တသဓမ္မပါရမီယောဓမ္မဥပပါရမီယောတ္တပါရမထပါရမီယောတိသမတိတပါရမီယောပိစ္ဆမဟာပရိစ္ဆာကေလောကတ္တသရိယံညတ္တသရိယံဗုဒ္ဓတ္တသရိယံတိဒိသောသရိယယောပိစီမဘဝေကဘာဝကံတိဇာတေယပိနိကမနံပဒါနသရိယံဘောဓိပန်လင်ကေ မာရဝိဇယံသဗ္ဗညုတညာနပတိဝေဒံဓမ္မစေကဘောဓနနဝလောကုတ္တရဓမ္မေတိသဗ္ဗေပိမေဗုဒ္ဓဂုဏေအဝိဇ္ဇတဝဝေသလီယတိသူပါကရံတရေသူတိယမရတ္တိံပရိဒံကရွန်တော်အာယသမအာနန္ဒထေရဝိယကာရုဏ္ယစေတံဥပါထပိတဝဟေအိုသူရောကောင်းတော် ပဏိဒန္တတော်တိပင်္ဂရာဖယမြတ်တံဖယစုပန်သည်အခါမှပဋ္ဌာယာစပြည့်၍
Young is the alone, so no way down Osayana, the Adishi. The gay do one nebby, Yama be do Nelagong. Bunny down, go me, the Yarana, Yarana, the Adishi Babe, Eta, E. Yarana do them. Dadagarina, Yazo Bayan, the Munduni, the Yaranaga, Nano, Anti, Machidi, Dadi. Bodhi, Yazo Bayan, the Edam, Yarana, Yarana, E. Epi, Nidafa, Gungi, Dili, Bunny, them, Tumia, La Babe. It is not this, I was in it is as a gajan, do what he hot to that. The water to which Chanda was either Kayan, we raga, Madame Bani, Daya, Dizaga, the Jamuni, the Mahido. Not Dina, the Mina, the Mati, Gainzi. Ida, me, Dami, Yadana, Bani, Dum, it is not this, you know, do what he hot to. The Mahido, Riyama, the Mati, Digi, the Sishido Mudo. The Jamuni, the Ginwe, Buam, Yapayadi. Kayan Gili, the Zongong, Yapibido, Widagan Yaga, and the Yapi Ginshin Yapibido. Ah, Madame, the Jim Machido, Bunny Dung. Maya, yes, it are Gomia Lazwado. Yajin, even now that the Yamiago is a Gaya Muga, baby. Dinada, Mina, to Niva, Nada, the Yamian, the man, do the Gazi, the Zongoku, or the Yamu, the Na, Ati, Machido, be. Dami Nivan de Yarana Idami Yerana Yeranahu. Dida way a young go no boundily panidan to me a lava way. It in a this in a it is as a gajan, do a deep hodu that the water which Chanda Bazi that he Yambo da de top, but he won a yidu saying the Madi Manan Dariginya Mahu. The Madina dina the mona with a dee. Idami dami yadena panida, it in a this in a do a deep hodu. Buddha de to payamya di du se gili da ken Elon tan shin sin che bhi ta do Yama ma ding a chen ri yame ta ma di go Pari wana yi ni ni to po chi ju ra mu ka le bhi Yama ma de a chen ri yame ta ma di go Pien anandri ka mimi a cha me a chu bhi ta di Anandri ka ta ma di hu yue le Ahu payam su su may no mu cha gong bhi Dina the Madina Tori Yame the Madina, the Moduni, the Madi Muga, now is a deep machine of him. Dami Aria met the Yadona, Idan Bijana, Yerana, Yapchit. Nid the Puy Gong Gong or Bongdili, Bani, Dan Tumia Lava be. It is not this, I was in a it is as a gajan, do a dee ho, do that do a dee chana vazi that he. Ye Bogala da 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 De deki ne ya do gada da da waga. E de du de nani mahavalani. E rami dange yadena banidna. E de na desi na do wati hodu. Badam payasa shida duro gondo di. Bada da chimua gondo ji bogula jari ya bogo do di. A da shi yang do di hundi piko I. E da ne do ri ya bogo do di. Sadari yugani. My phone, Nali, and ye do go, Lizum do the Hundi Pigoe. Doga da da yasa, ye dawaga. Devi dawaga, Pijagona, iti, Bogola doria, Bogo do the. Taki nea gani, a jew, myogu, ye them. Alugon, alumango, can you do mudeja begoe. Iti the doria, Bogo do, and dena ni lu, adamia, ludana do the. Mabala ni jija, ponchu, the a jew, shija begoe. Angeria bangaron idam yerana yerana I appear. Neither for a gun or the lipani dan tumia lava be. It is not this in a it is as a gajan do what he hot to that water chana vazi that he. Ye though my yoda mana that darling and nigga me no go da mother than me. De badi bada madam wigaja la damu dani budi bonza mana. Idam yanga yedana manita it is not this in a do what he hot to. Ye, a jayana, the genshin. Dalina, mimian, di dan, no manada, the madination, no zita, pie. No bayo, dalons, or adjusa, adu jacuni, pibi. Godama, dadana, me, godama, payaji, dadana, negamino, gili, daduma, king, qua, lumio, domu jago, e. De doyana, the genshin, lumiado, the amadam, nebana, dago, we can shall, I young, you lit. They of jago, you. Muda, de juizam, ya. Busy, Macon Jayabe. Lada Luya cana, alwebin yada mujago yet. Nebu de palatama, but a jinta yabago, boza mana, kanza jagong yet.
Pali badar hada budo sa yoja kawi nangi yahanga yahanda nangaro nai. Idam biya dana iya dana iya biya nidaba goji dili pani dan tumya lava be I. Ede da disina I disa zaga jantu wati hodu tadwari jana vazi dari. Yatinda kila batoi di do diya. Sadubi wa dehi adam bagan biya. Taduba manda buri than wadami yo ariya desani awisa badadi. Irami thangi yadana bani dung edina desina duwadi hodu. Badawi di domi ne wimi diwi nido. Ainda ki lo lonzo amye mienda garden di wada garden was a dubi. Aya limyana duma wadi hi e libyan mundang do di. Adam bagami yo malusha zinaini di yaya dampi yabi the ghetto. Yonaburizo, Ajin, Doda Bambukumia, the Aria, Desaneria, Desadoko. Always a man, Yampian, the Badadi, Dimi. Tanta Buridan to Doda Bambuko, what a superman to the garden, Jibama. Nine kinds of Yashidu, who you Angapia, the Wadami Horomu. Bangi, Doda Bangarona, Idami Yetana. Iana, Iapian, Nitaba, Goni, Dilipani, and Tumia Lava. It is not this in a in this as a guy to do what he hodu. That the what we chant of us is that he. Yeria this an uba yandi. Kamira beni na du di di dani giza bi de hundi budambamada. Nade bo atama madi yandi. Ida mi langi yadena bani dan it is not this in a do what he hodu. Ye a gem of that gadu parama boda bambuku do di. Kambira binyina nene donyan doshin tabinyu payashin di. Dudhi dhidhani kongso hoja domu akongso. Ariya desani ariya desani adega vipavayan di kutnan dandun manyam shepwa tinsha ong piuramu jago I. Dito tadegadu parama todabam pokudu di. Bhuza loange bamada sisen jiju milio jago ni kainsa bihundi akejwe ka pshita kongde I. Tada be to do be milio jacumbole. De to the dega du barama do da bambugo do the ataman shijin yago bawam bawakanago. Na adi yandi yu yu mashija lego. Bangi do da bananga dona idami yerana yerana hu. Diza ya don gongi dili panidan tumya lava be e. Ede na visina e desa zagajan do what di hodu na dawari chanda vazi dadi. Ahawa da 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 na dambaraya diyadu damaz hi da bundi. Egaya di di wisi gaisi di da di la badan wabija da di gaisi. Ada du no da bambugu di. Da da na dambaraya do da badi menya ipi zongji ne da hawa. Adu ma gowa da bjeng ne da liyam. Egaya di di sa, egaya di di lagao. Wisi gaisi di sa, wisi gaisa lagao. Di la badan wabi di la badan lagao. Idi iro da yo tungba gong no da ma da ya do di. Zahida ashin abya besha agungi bondi pikongi. Kenzi achudo yang anyang gili dadi adi shi I. Dambi do gili da chukula zahida be abibi. Saduha baye hiza wiba mudo. Siza bita nani ababa gadon idami tangi yatana banita idina desena duwadi hodu. Dodo do daban bugumyadi. Saduha baye hiza abe libundu male uba mudo lumyo ya bibi. Sa choba gongla bi tana nisa yung yin lo a jangzu a mu a bi dugu la ka dung ju jeng ha. Ababo mataito bi. Tangi lo daba nanga dona idami jarana. I jarana I a bi ne daba gongi di li bani dan tumya la ba be I. Idi na di sina I di sa saka jang. Luwa di ho du tato wa rui chanda ba si tari. Isa bito gam magro di mamagam. Kaina waza uda zidadawa. Ababa do dada bati sadaya. Ababa da dita badada uda. Ida mitangi yadana banita idina disina duwati hodu. Dodo do daban bukunya di kaina wakupin lalagam waza yawa nupin lalagam. Uda tu bien zidadawa zipin lalagam. Baba Gangaman Magon no Bimugo, Kinsavi Grodi, Matiga, Melia the Mu, Bumi Zigamu. But who, Lord Abamugumia, the Tata do Bumido Abigo. But this had a young pung waiting, watching Ababo Matado be.
Data Vajata Mephim Mindi Nevan Shidori Yadota Bambogo E. Ababada Magam Amu. You mean though I can't go and come from Mabuta do if you go. Hodajin of Yahojaram Wabi. Angi Todavatangarana Itami Yeranam. Yerana who did ya don't e gondo the leap and eat them to me at Lababe E. He did not this in a in his Azagajan, do what he ho do that worry Chanavazi that he Yani Dabudani the Magadani Boma niwa yani wa andaleke Adagadandi wa manuba buzi dung, Bodang, the Madama do what he ho do. Ida yayane Bumani mina pigono yani Budani wajin, not do the lagong. Andaleke gong in a yani Budani wajin, not do the lagong. Amagadani sui yola jago e di mayantung adodi. De wa manuda buzi dam. Nalu amya liza goyo buzo abido. Dadagadam dadagadat miro shido. O dam yaswabiago. Namada ma shikuya bago e. Doa di hodu tadwari chanda vazi tadi. Yani nabudani namagadani bumani wa yani wa andaleke. Dadagadandi wa manuda buzi dam. Damang namada ma doa di hodu. Ida yayane bumani mine pigondo yani budani wajin na do di lagam. Andaleke gong in a yani budani wajin na do di lagam. Mamagadani suwe yola jagoi. Dimayandunga do di. Ti wa manuma buzi dan na luamya liza goya buzo abido. Tadagadan tadagada amiro shido. Tamandia romya gonama damashi puja bagon e. Though a di hodu tadawa di chana bazi dadi. Yani Rabu Dani Namagadani Bumani Wayani wa anda leke. Dada gadani wa manuva buzi dan dangam namada ma duadi hodu. Ida yayane bumani mina bigondo yani budani wajin na du di lagong. Anda leke gong in a yani budani wajin na du di lagong. Amagadani suwe yola jabigong e. Diva yadunga du di diwa manuva buzi dan. Nalu amya liza goyo buzo abido. Tadagadam dadagada amiro shido. Nangam vangaram yako namadha ma shikuja vago e. Thoadi hodu tadawadari kusinabya chanda javasi tadi. Yadha nubhava doyaka neva dadani pidanam. Yammi siwa nu yonzando radindi wa matandi do. Dugan dubadi lundosa babang kinsi nabatadi. Iwa madi kunu bedam bredam dambanama he. He odura gaunu yata bredata. Ajimita dubai doya nubava doasun shinsu anubajan yaka na amyadu di. Bidan nan chong mebwe ayung yuzungu niwa datani mabjawan jaligo. Yami ziwa ajimita dubai donai talin. Radi diwun ninyan mabjakaka de. Adandi do, pinyi jing alimashibe. Anu yonzando, pandalele, swim ye yobo, atu do di, dugan chanan da du bodi, ese yabe. Though do, ibio di shi do, gazi doesn't do do, babanza imezugo, and not badadi mammy maya. Ewa madigunu beda, idu asashi do, a joke go in, and it then in jizum bedo. Dambre dando, meda do bedogo. Mayam adu di, panama, yobo java gonzo. Karaniya mada gudalina yada dandam badam bidamesa. Tego uzuza dhuzuza duwaso sada mudu nadi mani. Tando dagoza dubroza abagizosa dan lahuka odi. Tando indariyosa nibagosa abagava kulito nanu gaito. Naza kouda masri kinsi jena winyu pre uba odeyo. Duki no wakimi no du tabatada bono duki tada. Yegezi bana buddha di dadawa tawara wa nawa deva. Tigawa yeva manda misi mara daga nuga dula. Tidawa yeva dida yeva dude watandi awi dure. Buddha watam wedi watava tada bundu duki dada. Nabra varaniku beta nadi minye taka desi nakansi. Yaro dana badika dinya ninya minya da duka misiya. Madaya Daniya Buddha Mayuta Ega Buddha Manuraki Ewa Mita Babu Dedu Manatam Bawaye Abari Manam Medesa Baba Lagadami Manatam Bawaye Abari Manam Odama Dosa Diriyansa Adam Badam Awira Mata Badam
Idam Zarani, they know what they are, no Yawa, Dada, we da me do. Idam the day a day of Jama made no wehara, me da mahu. They tains Anubegam Adila, what Dada Nina Nambano. Kame the Winia Gaitan Nahiza to Gaba de Abunare di. Zandina deba mandagadan we ya. Yana de di with Angoran living sabi paribayam. Anna kedami the vada the babaninam. Ava the bini waridi bridan dambana mahi. He udro gono deba mandagadam. Namandanazi wadi the badi with Zandinam. Slay no asishi dom we mu manamia do igoram bintang lazo with an seco. Now they did we are a lame yok be, yes, these they leave the ghetto, that I do. Yambari dungeon can dado, but you don't eat about that. Alone, zono, anarchy dummy, anarchy at midnight. Lava banina, long zono, that the water, you go around, gent and lazo, the wheat and that I say go lagong. They don't say, imagine not, but even in Zavi, be a new go lagong, that but I can't they. Lava do be a dream, madden, a gong, me, worry. Mieda besha name be. Dambari dando kanda do be dogo mayanga do di banama yupaja wagonzo. Wiru bagi me meda meda irabade hi me. Sabya bode me meda meda kanda goda magi hiza. Abadege hi me meda meda ribadege hi me. Sado bade hi me meda meda baho bade hi me. Mama abadego hi di mama hi di ribadego. Mama Zaruba do Hindi, Mama Hindi Bahogado. Babi Nada, Babi Bana, Babi Buddha, Tagiwala. Babi Badarani, Badandu, Magainzi, Baba, Magama. Abamano Budo, Abamano Damo, Abamano Nango. Bamana Wandani, Dari Dabani. Ahi Wazinga, the Dabari, Ona Nabi, Darabu Mudika. Gadami Rekam, Gadami Paridam, Paregamandu, Budani. Lo aham namo bhagavato namo tadana dhamma dhammabuddhana. Urendam bodhi lambari nibadam mora yoniyam. Ye natan we dare gama that than one is ara. Sira than wayamanda be ne what the king do can he do. Biama mandandi egadam braidam dambanama he. He odura gondo bodhi lambari. Avinu danyam yayan toku barami sa urogo. Burendam jijin si buddha mudanta mora yoniya udang yu nanevadam jito mudo. Ye na paritina jim mora to paito shi. Nan we dare kan gongso du si adi samsho ka kwe mu shito mudo. Mahadadam paya alam ushi udang mingo wane sara. Kone seto moso do di siratam nipong kone ya shi min jao. Wayamanda bi pang mi bhuyan juza ja bhagung dole.
ကဏီတုံးလက်ရဖန်ယူခြင်းကနေဝတ်သခိန်သူမတန်နိုင်ကြကုန်သည်ဒါလင်းသည်မြတ်မမန္တန်တိပြမမန္တန်သူမြတ်သောမန္တန်တော်ဟုယေအခါတန်ရှင်တော်ဘုရားချီးကျူးမြတ်ကြတော်မူအပ်သောတံပရိတံတို့မောရသူပိတော်ကိုမယံငါတို့သည်ဗာဒမယောဘကြပါကုန်သောဥဒိတယံစေကုမအေကာရဇာဟရိသာဝနာဘဒဝိပပါသော ဒန္တံနမသမိဟရိသဝနံဗဒဝိပပါသံတယိစကုတ္တဝိဟရေမှုဒီဝသံယေပြေဗနာဝိရေကုသဗ္ဗတမိတိမိနမောတိသမဗလယန္တုနမတုဗုဒ္ဓံနမတုဗောဓိယာနမောဝိမုဒ္ဒနာနမောဝိမုဒ္ဓိယာအိမံသောပရိဒံကတ္တဝါမောရောစရတိဧတနာအဘိဒယံစေကုမအေကာရဇာဟရိသဝနောဗဒဝိပပါသော တန္တံနမသာမိဟရိသဝနံဗဒဝိပပါသံတယိသာဂௌတာဝိဟရေမှုရတ္တိံယေပြေမနာဝိတေကုသဗ္ဗတမေတိမေနမောတိသမံပါလယံတုနမတုဗုဒ္ဓံနမတုဗောဓိယာနမောဝိမုဒ္ဒနံနမောဝိမုဒ္ဓိယာအိမံသောပရိဒံကတ္တဝါမောရောဝါသမဂ္ဂပယိ Purintam bodhitam parinibhattam uttasadiyam Yatatisinatavagimatatnam uvisayi Thiratatharibhuttatalokanatinabhadhitam Kampadayi mahatisam paritantamanamahe He udhurakandu bodhitam parinibhattam yayantakuparamiyasavahudoko Purintam pichinsiputamudho Uttasadiyam ngomamyunanibhattamchitamuyatho မဟာသဒ္ဒံဖယအလောင်းငုံမင်းကိုယတံပရိဒသအခြင်းဝဒသို့ပိတ်တော်ဤဒေဇေနအစွမ်းအနုဘောကြောင့်ဒါဝေကီတုံးမီသည်ဝိဝေစီရှောင်ခွင့်ရလေပြီ။သာရိပုတ္တသာသာရိပုတ္တရာမြည်တော်ရှိသောထေရသာမထေမြတ်အားလောကနာထေနလောကသားတို့၏အာတကုခွေရမျက်စွာဖျက်သည်။မာသီတံဟောတော်မူအပ်သောကပ္ပထာယိ တကပါလုံးဆက်မပြည့်အရှိတိသောသဘောရှိပြီသောမဟာဒီဇံကြီးမသောအဆုံးအနုဘောရှိပြီသောတံပရိတံထိုဝတ္တသို့ပိတော်ကိုမယံငါတို့သည်ပဏမယွကြကုန်သောပုဏ္ဏပရယတဟောမိမဂတိဝတ္တဘောတကောအဇာတပခောတရုဏောမန္တပိတိကုလဝကေ มุขะตุณเณกีนาหริตวะมาตาปောตยติมัมมันตัตถะภัตตินาสีวามีนัตถิมีกายิกัมปะลังตังวิสสะเรกิมะตัมมะยิตวัตตาหောปาฏิปัตติอุปากิสสะรีอามากังปาวะโกกัณณะวัตตะนีธรรมตัมมาอิติเอวันตัตตายันโตมหาติขีอนุปุพพีนาสาปินโตเอกีมัมมาอุปากะมี เอกิเวกะปยาปิตาตติตามาตาปิตามัมมะกุลาวะเกมัสสะเตตวะอัตตะนังปริโมสยังปาติเปกิปะสะหามินัตติเมกายกัมปะลังโทหังอังกฏิโกตัตตะเอวังสิงเตตะหันตะดายีตะหังอุปัตตะวิญญ์ปิโตตติตะวิริโตเตมังอหายะเปกันนะกะธัมเมอิสะกาตะเว อาติโลกิติละกุณโณทิสสันโตสิยะนุฏฐยาเตนะทิสสินากะหามิทิสสกิริยะมุฏฐมังอาวิเสตวะธัมมะบาลันตริตวะปุพพะเกสิเนทิสสะปัลละมะวะตายะทิสสกิริยะมะกะทะหังตานิเปกะอัปปะตะนะตันติปาระอะวินสนะมาตาปิฏาสะนิกันฑะสะตะเวฑะปะติกะมังตะหะทิสสิกะติเมชะมาปิสสะลีตุติกิ
วิเศษีตลัตตกริตานิอุฏฐกัมปัตตวะยถาติกิติเสนาเมตโมนัตติเอตามิติสะบารมี Yadanutaraninabhiandalikibhibhanino Padithamadikisanibhumiyanviyatavata Tabhupadavasalamayakasoraditamava Kananandasamudhanapritamdampanamahe He udhuragandrujatamparitatajindasekatupajitoko Anutaraninabhiaumeyumyabhidale Paninotadavadudhiandalikikangenaitovim ภูมิยาวิยามีบ่ในเกตุตัปปะระคะไถนอฉินยาอะภิปฏิธรรมทุฏยติยามียังโกติเกสันติยัชชิยะเลกังหิเยกะโสราริตัมวาปิลุขุตุสติโจจองผิดบ่ละกงโตตัปปุปัตตวะสาลัมมาเบยังคะเวงไปกุนเวมะมุฏฐานังลุญญะจายะตุโตอิกะรณาสะอะยิตเวตีลีณัตถิมะชิโรบาวิตัมปริตังทุฏฐะสะกะโตปิโตโกมะยังกะโตติปะนามะโยจะบากงโส เอวัมเมตุตังเอกันตมยังภควาตาวิถิยังวิหรติเสดวะนิอานาถปิณิกันตาอารามิตันตระโกภควาภิกขุอามันเตติภควติปะตันเตติเตภควาโตปิสสะตังภควาเอตระวะสังพุทธะปุพพังเมกะเวเทวาทุระเถงะมะตมุปปะปิโลอหติอัตถะโกภิกขเวตะโกเทวานะมิโนเทวิตาวะริณีอามันติติตัสสีมาริตาเทวานังติงามกะตานังอุปิสิยะมยวาสัมมิตตังวาโลมหันโตวามัมมีวาตัตตมิตตมิตะสะกังอุโลกิยาธรรมมัมมหิโวตะสะกังอุโลกิยาธรรมยัมปะวิตติปัญญาวาสัมมิตตังวาโลมหันโตวาตัปปะหิยิตติโนสิมิตะสะกังอุโลกิยาธะ อัฏฐปะสาปะฏิตะเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรมปะสาปะฏิตะหิวะเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรมยัมปะวิตติปัญญาวาสัมมิตตังวาโลมหันโตวาตัปปะหิยิตติติโนสิปะสาปะฏิตะเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรมอัฏฐวะรุณะตะเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรมวะรุณะตะหิวะเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรม ยะอีตานัตถะหิวะเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรมยัมปะวิตติปะยังวาสัมมิตตังวาโลมหันโตวาตัปปะหิยิตติติตังโคปะนะภิกขเวตะกะตะวาเทวานะมีนะตะตะสะกังอุโลกยะธรรมปะสาปะฏิตะวาเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรมวะรุณะตะวาเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรม อีตานัตถวะเทวราสะตะตะสะกังอุโลกยะธรรมยัมปะวิตติปะยังวาสัมมิตตังวาโลมหันโตวาตัปปะหิยิทาภิโนปะหิยิทาตังกิตะเหตุตะโกหิภิกขุเอเทวานะมิงโตอวินตระโกอวินตโตโตอวินตโมโหวิรุสัมภิอุตตระติปะลายิติอหิงสะโกภิกขเวเอวํวะฏามิ ตัสสินทุมมังคังภิกขเวอริญญกตานังวารุขมูลกตานังวาตุญญาการกตานังวาอุปิสิยะบยังวาสัมมิตตังวาโลมหันโตวามัมมีวาตัตตมิตมยิอนุตริยาทาอิติวิโตภควะอรหันตมะตัมพุทโธเวสสารณะตัมปันโนทุกขะโตโลกวิดุอนุตตโรปุริตตธรรมตารถิตถาเทวมนุตตานังพุทโธภควาติ เวกาโตภควตาธรรมโอตานิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปะติโกปะณิยิโกปิสสะตังวริฏฐะภาวิญญูหิติธัมมังยวะภิกขเวอนุตตระธรรมยัมปะวิตติปะยังวาสัมมิตตังวาโลมหันโตวาตัปปะหิยิตติโนสิธัมมังอนุตตริยาทะอัฏฐังอนุตตริยาทะโลภะริภาโนภควตโตทาวกะตังโก อุสุปริภาโนภควตโตทาวกะตังโกญายะปริภาโนภควตโตทาวกะตังโกตามิสิปริภาโนภควตโตทาวกะตังโกยะริฑังสัตถาริปุริตายุคานิฏฐปุริตาปุคคลัง
Ida bhagavato navagatanko ahu neyo bahu neyo dekhi neyo insarikara neyo anodara punya khitan lokatati manga hiwa bhikkhave nodaratam yambavetati bhayava samhitatam va lomahan to va to bahi yaitati dangita hetu tathagato hi bhikkhave arahantamma sambuddho vidarago vidadodo vidamoho Aviru asami nudarati ablayiti. Ida moza bhagava ida vadavana dugado. Adabaram ida davasa tata. Arenye rukha mule vatamya kari va bhikkhavo. Anudari yatatam bhutam bayam tumma gano diya. Nozi bhutam dariyata loka sitan naradabam. Atatam mandariyata naya nikantu de vidam. Nozi dam mandariyata naya nikantu de vidam. Atha nangandari yata punya kita nukdaram. Ewa buddha taranda nandama nangin sabikawa. Payawa samida dama loma hando nahedadi. Pekawa yahano ewa inga bhyanyan jara mudi adai. Odin sa nga bhyaya gulakao tamin sa tiya romya gulakao. Nangan sa tanga romya gulakao. Taranda nam madaya aumija kundo tinduwa. Payanwa jaulan jindhi lakam samitanawa kutonglu jindhi lakam Loma hando wa jedita jindhi lakam Nahitadi pshilemi mahutavi Abhadane hi nadhada dadane dadu tamade Amanu dehi sande hi dada kripita karivi Paridana zadadana ahindaya sakudiya Yande Devi Mahaviro Pridan Dampana Mahi He Odura Gaundu Nathata Miasa Bhaya Itadu Namadhi Akaun Amyahu Tamuk Abhita Tadane Bhaya Shetadana Romyanai Abhadane Hi Majinyo Jagundo Sande Ijana Gundo Draka Katen Kipita Karibi Makamuku Bhuleshi Gundo Amanute Hi Biludo Di Sadatana Liva Gundo Pridana Pridadogo Ahim Naya Samanyin Sejin Halakao Gaudiyasa Gagwe Sao Shauchen Alakam Mahaviro Viriyaji Mamiya Sophayati Yamparita Jeng Adana Diyato Bidogo Dididi Horamuga Bebi Tamaritando Adana Diyato Bidogo Mayangadu Di Panama Yunja Bhagongso Vipadita Sanamadu Sekumandata Diri Mato Dikita Bisa Namadu Tapa Buddha Nukambino Vedabhuta Sanamadu Nadakata Dabadino Namadu Gagutanada Maradina Bamadino Kona Gamanada Namadu Yamanada Udi Mado Kadavadasa Namadu Vipa Mudada Tabari Ingiradada Namadu the Jambudada Diri Mado Yoima Damande Vedi Tava Dukha Banudanam Yisabi Nibuda Logi Yatavudan Vipadidum Dizana Abiduna Tamanda Vida Naradam Hidan Yavanutana Yanamada Nigodamam Vaisasarana Thambanamana Vidataradam Itisinjisa Thambuddha Nikatata Kodiyo Thabi Buddha Thamma Thamma Thabi Buddha Mehidika Thabi Datha Balupita Vatarise Upagata Thabi Devadisa Nandi Athabandana Muddhamam Sekumandata Sekungadanyam Amyamyoshita Muda Thirimana Bhunchadishita Muda Vipati Dasa Vipati Mijitun Shinomya Pyaali Mejino Inamo Shikujini Adu Pshipasitari Baba Buddha Nukambi No Alung Sungto Tatwa Dugo Asetana Sangshya Dombu Tato Dikhita Bisa Dikhitun Mi Pyaa Shinkuromya Aali Mejino Inamo Shikujini Adu Pshipasitari Nadakatam Me Arahat Yezim Yabinsi Abhidi Gilita Shita Mutato Dabati No Chimo Daibi Ajim Yat Shita Mutato เวทบุตรสาเวทบุตรมีด้วยเช่นนมยาพยาอาลีเมจโนอินนโมชิกุจินีอดุพิบาสิตรีมาราเดนะปามาดีโนมันสติติตะเถงโกนิ่งนิ่งเชสีโรมุทัตโตกากุตันตะตาสากากุตันตามีด้วยเช่นนมยาพยาอาลีเมจโนอินนโมชิกุจินีอดุพิบาสิตรีเจมันนาตามีดะเปชะอาทิมะก้องมุชีเวอุทุติเจมันนะอภิเถรมุทัตโต
ကမနတသာကောနကမနအမြင့်တွင်ရှင်တော်မြတ်ဖျားအားလဲမေဇနုဤနမောရှိကုကြီးသည်အတုဖြစ်ပါစေတည်းတပ္ပတိကိလေသာခသိန်းတို့မှဝိပါမုဒ္ဒန္တအရှင်ကျွေကိလုတော်မူပြီးဖြစ်တော်မူသောကသဘာသာသာကသဘာတွင်ဖျားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်အားလဲမေဇနုဤနမောရှိကုကြီးသည်အတုဖြစ်ပါစေတည်းယောအကျဉ်းသာကိမေနာဂေါရမရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် အာမတုကပန္နုတဏ္ဍုကခသိဉ္ဇီဝိရှောင်းပေနုကြောင့်ဖြစ်သောဣမာနမဟိတယမြတ်ဒေသနာတော်ကိုတိတိတိဟောတော်မူခဲ့ပြီ။အင်္ဂိရသသကိုအင်္ဂါမှဖြာဖြာရှုံးလက်ထွက်သောယောင်ကြီးရှိတော်မူသောဒေရီမတော်ကျက်သရေရှင်ဖြစ်တော်မူသောတသတေကြပုဒ္ဒသထိုသာကိဝင်မင်းသာဂေါရမရှင်တော်မြတ်ဖျားအား။မေယျကျွန်ုပ်၏နမောရှိကုကြီးမိအတုဖြစ်ပါစေတည်း။ လောကီလောကသုံးဝေပုံပြင်၌ရေစာပိစနာအကျေယဟန္တာသခင်ပုဂ္ဂိုလ်သူမြတ်တို့သည်နေဗုဒ္ဓကိလေသာဟုအပူငြိမ်းတော်မူကြကုန်သည်ဖြစ်၍ယတဝုတံအဟုတ်အမတိုင်ဝိပတိတုံထူသောညာအယသိတော်မူကြကုန်၏ဒေသနာတို့ယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်အပိတုနာချောပြေဂုံတေရှင်မရှိကြလေကုန်မဟာတာသီလစသည်ဂုံဤတွင်ဆုံးမြတ်တော်မူကြကုန်၏ဝိဒနာရဒ အရှင်ခင်သည်ကြောက်ရွံ့ခြင်းရှိတော်မူကြကုန်၏။ဒေသနာတို့ယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်ဒေဝမနုဿာနံနတ်လူတို့၏ဟိတံအကျိုးစီးပွားကိုပြုတော်မူတတ်သောဝိဇ္ဇာစရဏသံပန္နံဝိဇ္ဇာညာအချင်းစရဏံနှင့်ပြေဝါကုန်လုံးတော်မူသောမဟာတံဂုံပေါင်းညွန့်လူမြတ်တော်မူသောဝိဒ္ဒသာရဒံအရှင်ခင်သည်ကြောက်ရွံ့ခြင်းရှိတော်မူသောဩဒမံဂေါဓမရှင်တို့မြတ်ဖျားကိုနမသန္တိရှိခိုးကြကုန်၏။ ဒေဗီတို့ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်တို့အားလည်းမေဇနုတ်ဤနမောရှိခိုးခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေတည်း။ဣတိသမ္ဗုဒ္ဓသာတဝိပ္ပတိအမိရှိသောဣတိသမ္ဗုဒ္ဓသာတဝိပ္ပတိအစရှိသောဖယမြခုနှစုတို့သည်၎င်းအင်းကြီးဖယခုနှစုတို့မှာတစ်ပါးကုန်သောအနေကတ္တကုတ္တိယောဂရိယာမုံမြဲစွာကုန်သောသမ္ဗုဒ္ဓဆဖယမြတ်တို့သည်၎င်း သဗ္ဗေအလုံးစုံကုန်သောဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ်ဖျားတို့သည်အတ္တမသမ္မာရှင်ပြိုင်နိုင်သူယီရုမယရှေဖျားတို့နှင့်သာတူတော်မူကြကုန်၏။သဗ္ဗေအလုံးစုံကုန်သောဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ်ဖျားတို့သည်မေဒီကာကြီးမားသောတကုရှိတော်မူကြကုန်၏။သဗ္ဗေတ္တဗလူပေတဝိသရိစေဟုပါကတာသဗ္ဗေတေပတိဇာနန္တိအာသဗ္ဗန္တာနမုဒ္ဓမံသဗ္ဗေအလုံးစုံကုန်သောဖျားမြတ်တို့သည်တတ္တဗလူပေတ ညံတော်စေဘဖရာတို့စွန့်အနေပြည်စုံတော်မူကြကုန်၏ဝိသရိစေဟိဝိသရိစာညံတော်တို့နှင့်ဥပါကတာပြည်စုံတော်မူကြကုန်၏။အာဘိယလုံးစုံကုန်သောတေတုဖရာမြတ်တို့သည်အာသဗန္တနံမြင့်မြတ်ထူးခြားဖရာတို့အယက်ရာစေသဗ္ဗညုအဖြစ်ကိုပတိဇာနံဒီဝန်ခံတော်မူကြကုန်၏။တိဟနာတန္တတံတေတိပရိသတ်သူဝိသရတာ ယမစကံဘဝတ္တိလောကီအပတိဝတ္တိယံဣတိဗုဒ္ဓတို့ဘုရားရှင်တို့သည်ပရိသတ်သူပရိသတ်ရှင်ပါတို့၌ဝိသရတံကြောက်ရွံ့ခြင်းကင်းရဲ့တဲ့နာမူကြကုန်သည်ဖြစ်၍တိဟနာတံချင်းသိမင်းဤအတန်အလတရားအတန်တော်ကိုဒတန်တိကျွရင်တော်မူကြကုန်၏။လောကီလောကသုံးဝင်ပုံအပြင်၌ကိနာစီပြမနတ်လူဘေးသူတယောက်များအပရိဝတ္တိယံမကန့်ွယ်အာမန်မမြတ်တာနိုင်သော ယမစေကံမြတ်သောဓမ္မစက်ကိုပူတင်းတိဖြစ်စေတော်မူကြပေကုန်၏။ဥပေတဗုဒ္ဓတံမေဟိဓာရသာဟိနာယကဗဒိန္တလက္ခဏုပေတသီတနုပြင်စနာတရာ။နာယကလောကယကြီးအမှုဦးစီးပဲ့ပြင်ရှင်တော်မြတ်ဖျားတို့သည်အထာရသာဟိတဆက်ရှိပါကုန်သောဗုဒ္ဓတမေဟိဖျားမြတ်တို့ဤသာ။ယယပိုင်ရကုန်တော်တို့နှင့်ဥပေတပြည်စုံတော်မူကြပါပေကုန်၏။ ဘာတိန္တလက္ခဏုပေတသုံးစေနှစ်ပါးသောယောက်ျားမြတ်တို့၏လက္ခဏာတော်တို့နှင့်ပြည့်စုံတော်မူကြပါပေကုန်၏။အသီတနုပြေစနာတရာရှိစေသောလက္ခဏာတော်ငယ်တို့ကိုဆောင်တော်မူကြပါပေကုန်၏။ဗျာမဘဘာယသုဘဝသဗ္ဗေတ္တိမုနိကုံစရာဘုဒ္ဓသဗ္ဗေညုနောဣတိသဗ္ဗေခိနသဝါဇိနာ။သာဝေအလုံးစုံကုန်သောတေမုနိကုံစရာထုမုနိထုဖျားမြတ်စွာဘုရားတို့သည် ယမဘဘာယဗျမဘဘာလျံဝတင်ရှင်ယောင်ကြီးဝန်ဖြင့်သူဘာမာနှင့်တထွန်းကြီးယောင်ကြီးတော်ရှိတော်မူကြကုန်၏။ဘာဝိညုနောတရားအလုံးစုံအကုန်သိမြင်သဗ္ဗညုဖြစ်တော်မူကြပါပေကုန်သော
ตาวิอะลุงสงฆ์ของอิติปุฏฐาทูชินโดมญพะยันตุติขีณตาวะกุมปิโตอาตอชีจากงโตสีนางามอ่องเมสีนาจีเป็นဖြစ်တော်မူကြပဲကုန်၏မဟာဘာဘာမဟာဒေသာမပညာမဟာဗလာမဟာကာရုဏိကဓိရသဗ္ဗေသနံဒုက္ခဝဟဣတိဗုဒ္ဓတုရှင်တော်မြတ်ဘုရားတော်သည်မဟာဘာဘာကိုယောင်ညာယောင်ပြောင်းတဝင်းဝင်းထုမြတ်သောအယောင်လင်းရှိတော်မူကြကုန်၏ มหาเดชาสอนอมิวมิวจีเมตตาตะโกชีรอมูจะกงอิมหาปัญญาชี้มุนอภิจีเมตตาปัญญาชีรอมูจะกงอิมหาบลากายญาณบลนปจีมาตอสวนอาชีรอมูจะกงอิมหากรุณีกาตัตตวะเมลนตนาติมากรุณาชีรอมูจะกงอิธีราเมฆไคลัตติตมะดิชีรอมูจะกงอิตาวิตานันตัตตวะอะลุงสงโนอิ ทุกขวหาฉันตาကိုရွတ်ဆောင်တော်မူတတ်ကုန်၏ဒီပါဏာထပတိဒါသာဒါနလီနာသာပါဏိနံဂတိပန္တုမဟိတသာသရဏာသာဟိတိတိနောဣတိဗုဒ္ဓတုရှင်တော်မြတ်ဖျာတို့သည်ပါဏိနံတတ္တဝါတို့၏ဒီပါစာကျွန်းကြီးပမမိကိုရာလိဖြစ်တော်မူကြကုန်၏နာတာစာကုကွယ်အားထားရာလိဖြစ်တော်မူကြပေကုန်၏ပတိဒါသထောင်းရာတိယမြာလိဖြစ်တော်မူကြကုန်၏ ဒါနာသာဝုဒ္ဓကမလီကဲတင်းဆောင်ရှောက်တော်မူကြကုန်၏လေနာသာဘိမယောအောင်တင်းချောင်ပုံအောင်ရာလီဖြစ်တော်မူကြကုန်၏ဘာဒုသာမိကုံဆွေကောင်းလီဖြစ်တော်မူကြကုန်၏မဟိတသာသာသူမြတ်သောထောက်တီမိကိုရာလီဖြစ်တော်မူကြကုန်၏တရဏသာဆင်းရဲဒုက္ခကိုဖြစ်စီတော်မူကြကုန်၏ဣတိဝိနောအကျိုးစီးပွားကိုသာရှာမိတော်မူလေရှိကြပေကုန်၏တန်တေဝကသာလောကသာသဗ္ဗေဣတိပရာယနာ ဒေသဟံတိရသပါတိဝန္တမိပုရိသုတ်တမေ။သာဗျာလုံးစုံကုန်သောဣတိဗုဒ္ဓတုရှင်တော်မြတ်ဘုရားတို့သည်။သာဒီဝကသနတ်နှင့်တေကဝသောလောကသာတတဝအပေါင်း၏။ပရာယနာထူးမြတ်သောမိကိုစည်းကရာဖြစ်တော်မူကြပါပေကုန်၏။ပုရိသုတ်တမေ။ဂုံတော်ကဲလွန်ယောက်ျားမွန်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်ဖြစ်တော်မူကြပေကုန်သော။တေထိုးရှင်တော်မြတ်ဘုရားတို့ကိုလကောင်း။ဒေသတုရှင်တော်မြတ်ဘုရားတို့၏ပါရီခြေတော်ဆုံးကြောင်တို့ကိုလကောင်း။
ဝန္တာမီဂုံတော်ဒုံမုံဘုံတော်မန္တလျေချီးမွန်းတော်မနာပနာညွတ်ကျွလဲစုံမှုရရှိကိုကိုရောပါဤမြတ်စွာဘုရားဝဇ္ဇသမဏသာဇီဝဝန္တာမီတိတတ္တဂတိတယနေအာသနိဌာနေကမ္မနေစာပိသဗ္ဗတာအဟံအာဇနုတိဣတိတတ္တဂတိတုရှင်တော်မြတ်ဘုရားတို့ကိုတယနေစာဣသောအခါ၌၎င်းအာသနိစာထိုင်သောအခါ၌၎င်းဌာနေစာယသောအခါ၌၎င်း ခမနေစာပီသောသောခနေလကသပာခကသိင်ဝစသာစေဝနုဖြင်လကင်မနသာစာစေဖြင်လကင်ဝတာမီကုံနောထုံမှုံပုံတော်မလျ်ချီးမွန်တော်မနာပနာညွန်ကျွလ်ဆုံမှုရရှိခုပါ၏အရှင်မယာသတာသူခနာကနေ်ပုတာသတိကတုဝင်သေဟီတောရခီတောသတောမုတောသာပါပရေဟိစာ။တန်တိကရဒုက္ခကသိဉ္ဇီအေဟုကိုပြုတော်မူတတ်ကုန်သောဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ်ဗျာတို့သည်တွေ့ဝင်သင်္ကိုသရာခါခါသိသူခိနာချမ်းသာရေးဖြင့်ရက္ခတုစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်းတေဟီထိုမြတ်စွာဘုရားတို့သည်ရက္ခိတော်စောင့်ရှောက်အပ်သည်တန်တော်ဖြစ်တော်တုန်သင်သည်သဗ္ဗသဗ္ဗဘယေဟိဘိက္ခသိန်းတို့မှမူတော်စာကင်းလွန်ရသည်လီဘဝတုဖြစ်ပါစေတည်းအဘရကဝိနိမုဒ္ဒောသဗ္ဗသန္တာပဝေစီတောသဗ္ဗဝေရမတိတ်ကံတောနိဗ္ဗုတောသတုဝံဘဝတုဝံသင်သည်သဗ္ဗရောဂါယောဂမန္တမြတ်မဝိပါမုဒ္ဒောသအထုကင်းလို့ရသည်၎င်းသဗ္ဗသန္တာပဝေစီတောသဘူဗံခဗင်ရှောင်ကွင်းအပ်သည်၎င်းသဗ္ဗဝေရံယံမျိုးမန္တမြတ်ကိုအတိတ်ကံတောသကြောလွှားလွန်မြောက်ရသည်၎င်းဟုတ်တော်ဖြစ်၍နိဗ္ဗုတောသငြိမ့်ဤသည်လီဘဝဖြစ်ပါစေတေသံသေစေနသီရိနာခန္တီမေတ္တာပလိနသာတေပိအမေနုရခန္တုအရောဂိနဒုက္ခိနသံတေသံတို့ရှင်တော်မြတ်ဘုရားတို့သေစေနသာတစ္ဆာရောဖြင့်၎င်းသီလိနသာသီလတော်ဖြင့်၎င်းခန္တီမေတ္တာပလိနသာခန္တီမေတ္တာတရားဤသောပကားဖြင့်၎င်းတေပိတို့ဘုရားမြတ်တို့သီလီအရောဂိနယောဂကင်းရှင်းရေးအဖြင့်၎င်းဒုက္ခိနသာချမ်းသာရေးအဖြင့်၎င်းအမင်္ဂါတို့ကိုအနုရခန္တုအစဉ်တစိုက်စောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်းရတ္တိမသမိန်တိသာဘာဂေသန္တိဘူတာမဟိရိကာ
Devi ame nurakandu arogi na dukhi na zam. Purati madame dita bhagi ashiva yamyanana bhiri ganji madhau dhaku shija gondho. Buddha gandabhanna dhudhitani shija bhikoyi. Devi du gandabhanna dhudhili ame ngarugu arogi na zayoga ginji aphelaka dukhi na zachanthaji aphelaka. Anurakandu asin samshau jabhasi gondhari. Teginatha mendita bhagetani deva mehrika. Devi ame nure kandu arogi na dukhi na zam. Teginatha mendita bhagetam pe ayamyanane. Mehrika jito dhagu shiro muja gungo. Deva gumbanna dodi tandi shikoyi. Devi du gumbanna dodi li amingarugo. Arogi na zayo kakinya apilanga dukhi na zachanna ji apilanga. Anure kandu asin samshau jabhasi gondari. เบสิมาตะเมนติตาภาเกตันติณากะมหิริกาเตปิอะเมนุระกันตุอะโรกีนะทุกขินาสัมเบสิมาตะเมนติตาภาเกอะนัพเพอะยะเมนานะเหริกาจิโตตะกุจิกงโตนากะนะกะตุติตันติชิกงอิเตปิโตนะกะตุติลิอะเมงาโรโกอะโรกีนะสะโยกะกิยะเพลังกังทุกขินาสะฉันตายะเพลังกังอนุระกันตุอะสินสะชงจะภาสิกงตะรีอุตระตะเมนติตาภาเกตันติยะกะมหิริกา Devi ame nurekandu arogi na dukhi na zam. Audratha mein dhita bhagim yahwe ajam yananai. Bheri ka jito dhaku shi jabe gungto. Yeka bilu do di tandi shi goyi. Devi do bilu do di li aming arogo. Arogi na sa yoga genji apin laka dukhi na sa chanda ji apin laka. Anurekandu asin sa shok jabe zi gungtari. Urati me na dhantara dho dekhi ne na virong laka. Bisi mina wurupe ko guwira udaranditam. Uradi mina shi ayanai. Dadara to dadara da namindi adi shi. Dekhi nina dawayana wurung laga namindi adi shi. Bisi mina nawayana wurupe ka namindi adi shi. Udaranditam yaw ayana guwira guwira namindi adi shi. Sandaro di maraza loka malayata dino. Devi ame nurekandu arogina dukina zam. Sadarolia gumo dimaraza dunamini do di. Loga bala loga go samsho daku yadadino yado ashanyan shija begoim. Devi do loga bala namini leo do di li amingarogo. Arogi nasa yoga kinji apilakam duki nasa chantaji apilakam. Anurekandu asin samsho java zikonari. Agatha dasa bumata dewa naga mahidika. Devi ame nurekandu arogi na duki nasa. Agatha gong in a digono, meaning a jigo de gushigono. Diwasa natu di laga, bumada mina digono, meaning a jigo de gushigono, diwasa natu di laga. Nagasa nagadu di laga, nandi shigoi. De be do nagadu di li amingarugo. Arogi nasa yoga, kinya pilagan, dukinaza, chanaji apilagan. Anurekan was in some java zigonadi. Edi manosa jiriwa wadana ida dadani. Devi ame nurekandu arogi na dukhi na sam. Ida dadane imya swabhya ida dadanaro nai. Vadanda nija gondho edhi mana lunga dha dhaku shi jabe gondho yidi vasa ajin nadu dili tandi shi goi. Devi do nadu dili ame ngarugo. Arogi na sa yoga kinji apin laka un dukhi na sa chanta ji apin laka. Anurekandu asin samshan jabha se gondhari. Tavi diya uwe sandu toko roko winnatadu. Made bonton draya dukhi diga yuko bawa. Avidiya lundu no beyando di vuvuzandu kwenpe shongsha java zikonari. Dogo suyin pupanji di laga roko anayoga nyu di laga. Winnatadu maja maya kimyao bazi tari. Idhiya andraya bhiyan andredo di mabawandu mamshi java zikonari. Tondendi dukhi kusina bya chanda jinshi di pibi. Diga yuga shido adashidi bhava bhava dukhi bhazida. Abhigwadana dilita nisam uda basa yino. Sadaro dhamma vodandi ayukwa no dukambalam. Abhigwadana dilita shikujin alishi bhitato. Nisam amyema bhya uda basa yino. Adhadikha tadu jidu dukhu yudhi mukjuli shido dua. Ayu adhadandi laga ono sa yujya sindi laga. Dukham sa chanda jindi lagam, balan sa khun adi lagam. Sadaro liwa kuno dhamma tiyadu di.
Wadani dani dacha dani dacha duwa hila jali gaunadi. Parita yabanandata nidhi na thana dovanam. Udagambi vina dedi dapa miwa paritayam. Dodhi nagapa udhana yensata dedi dekane. Thirata enguli malata loka na thina baditam. Kapata yei mahadesam paritam dambanamahe. He odura gaundu yam paritaje enguli malato bayitogo. Banandata yusoda bogoi. Nidhi na thana dovanam. Niyatengu yisi jang pita udakam yisi do male. Taba miwa lusun talim pita paritayam bhiyangu vina di di kimjak sinem bi. Yam paritaje enguli malato bayito di tingani. Paye yose tu akai mavenga yendo dina chanya tatapse. Kapa udane sa kuwam mata muipoya jenguli. Na di di bisi sinem bi. Enguli malata enguli malam yito dirata mati a. Loga nati namya sobayati patitam hodam uato kapatayi. Kapa sumiti didato dabawa shito. Bahadisam jima vaswan tati shibito tamritam. To enguli malato paitoko. Mayanga dukti panama yuja bhagongso. Yadoham bhaginyari yaya zati yaza do. Nabi zanamit nisisabhanam. Zidna oro bida dina desina tuti di hodu tuti gavadam. Bagini nama ahangadi yado ajengama badaya sayu. Zadi yari yaza bhi zado chikai. Tado to agama sayu nisita tisi ludo sirenafi atuvi. Panam tadavago zivida zividinrima. Oro bida chagin takhe di huye nabi zanami madigavi. Idina disina do disasa gajam dithin adu di chana jini hodu phipasi dadi. Kabata dunga idu di chana jini hodu phipasi dadi. Mandari Dandran Dananda Baduka, we know the name. That dumb is a bozingi maradina pamadani. Bozi da was a ye see me that da di bawa mugda kudama. Azadi Mazarabjani Amadan neva yangada. Ewa madi gunu beda aniga guna dingaham. All the days are imam mandam bozing in Zabanamahi. He Udura Gondo Dandari Dandranet Dandran Dana Jinni Jagondo that dawado eat. Baba Doga, we not the ne Doga Gardin Dogu Pyongyinzi Dagono. Mara de Nabama Dandi. Masti the other been to what name Nimjazi Dagono. Bozenge, Bozen Migondo, Nada Conabagono, Yidimajin Deadogo. Bozi Dawa, Dijaligondo, Jan Odama, Yagondo, Imi Dada, Ibogu Dodi, Dibawa Boa, Lumama, Moda, Lumu Jagoni Pibi. Azadin, but Dibandi Nation, Alimashi Vito. Azara Ujim, Alimashi Vito. Abyari Napya Yajin Alim Shivila Nibayam Bhimashido Nibana Nibando Gada Yajaya Legomi. Ewa Madigunu Beda Ido Asashido. A Jogun in Anibinun in Bison Bido. A Nega Guna Ving Hangong Mong Yazwa Dinu Yapibido. Other days Yoga Jauji was hit the Wali Pibido. Mandinsa under a king ye were Mananda Wali Pibido. Iman bozenga in bozenga to payidogo mayanga dodi, panama yoja bagonzo. Bozenga the deep in Kado damana with the yodata.
Viriyam piti patati bhusinga sa tathapare. Tamma dupekha bhusinga tati di tapadadina. Munina tamma dekata bhavita bhulirata. Namodanti abhinyaya nipanaya sambhodiya. Yedina tisa vizina tutiti hotu tapada. Tati vinkhata tati huswata bhusinga sa bhusinga kao. Dhammana visayosa dhamma visya bhusin lakam tadatumadava uriyansa uriya bhusin lakam Bidhi badhati bhusin gata bidhi bhusin badhati bhusin do lakam Tadatubhin abharidava gondho Dhammadu bhekha bhusin gata dhammadhi bhusin ubhekha bhusin do lakam iti ito Dhabha dhadina daya alonso ngokong sinti mino mudho Munina miyaswa bhajati dhamma dekara gongswa hojara muha gondho Tanda kuna bhagunna iti du bhusin daya kuna bhadudi Bhavita bhamya akundi shito Bhuligata jingmamya swa alila biwa kundi shito Avinya yasa nisa liva kutti jingha lakau nipana yasa nipa lunga lakau Mori yasa minya lunga lakau tamantani phikoi Iti da disa vishina iti sa sakacham Te dhinga tabra kakati nduti chanda jindi hotu shibhasitati Ika-dham-i-dham-i-na-do-mau-ka-la-ni-sa-ka-dham-bham. Gila-ni-do-ki-di-di-tava-bho-si-ni-na-da-di-na-yi. Ika-dham-i-dham-i-ka-dham-i-na-do-mya-sa-bhya-di. Mau-ka-la-ni-sa-mau-ka-la-ma-ti-go-la-kong-ka-dham-i-sa-ka-dham-bham. Gila-ni-ma-jam-ma-di-do-go. Do-ki-di-si-ye-chin-do-yau-di-do-go. Ne-na-va-mi-do-mu-di-pi-vi. Desa-dambi-nani-dara-ga-mo-se-tu-ding-ane. Edena-desa-we-se-na-do-thi-di-ho-du-ta-va-ra. Desa-tho-ma-thi-mya-do-thi-di-tang-tho-bo-se-n-da-ya-kho-na-pa-go. Abhi-nani-dava-ne-ne-a-ya-khan-yu-ya-gong-yue. Dega-ne-tho-ga-na-ne-ro-ga-yo-ga-ma-mo-se-ng-tu-lo-myo-do-mu-ja-le-gong-yi. Edena-desa-we-se-na-e-desa-sa-ga-yang-di-ting-a-ta-va-ra-kha-kha-ta-yi. Ika-da-dama-rasa-bhi-ghi-li-nyi-na-bhi-bhi-li-no Sounda-thiri-na-na-yi-va-panna-bhi-dva-na-ta-da-ram Mamma-dhi-dva-na-avara-dama-utha-di-tha-na-to Idi-na-di-sa-we-si-na-tu-ti-di-hva-du-na-va-da Ika-da-ga-dama-ne-dama-rasa-bhi Te-ya-va-yem-bha-ya-shin-di-li-ghi-li-nyi-na-yoka-vura-na-di-bhi-bhi-li-no-bhi-dha-dva-ni-se-adhi-phi-ve Sounda-thiri-na-sounda-mati-gu-tang-yi-wa-do-bu-zim-te-ya-do-gu-bhim. Madarang-yu-di-li-sa-swa-pana-bit-dva-na-yu-su-zi-vi. Mamma-di-dva-na-wa-myo-do-mu-do-chang. Thana-do-dekana-jim-ma-na-ma-abha-da. Thu-yoga-vira-na-ma-utta-di-tha-myo-do-mu-ga-li-vi. Idi-na-di-sa-vi-zi-na-idi-sa-sa-ga-chang. Di-di-na-la-bara-kha-ga-dain-tu-di-chan-ta-jin-di-ho-du-bhi-ba-zi-da-ri. Pahina-disa-abhada-dinam-nam-bhi-mahe-dinam Megahada-gili-dava-bhata-nupadita-madam Idina-disa-vizina-duti-di-hotu-dava-da Megahada-riya-medaya-dodhi Pesha-pyasi-akundho Gili-dha-gili-dha-daya-dodhi Anupadita-madam Tapan-chaka-ma-pye-bola-jantapa-shiti-pye-do Bhata-iwa-yau-yakundha-gaito Dada-to-adu Deena-nambi-dong-ma-li-bhya-kong-ta-me-bhi-na-di-le-kanda-sa-di-pu-sha Mya-swa-bhaya-na-bha-ta-thi-ya-shin-do-i Pahina-bho-sin-ta-ya-bhi-bhe-sha-abhi-kong-ta Desa-abha-na-thu-yoga-do-di-di-anuk-pa-di-ta-ma-ta-ng-ta-pa-ng-ta-kha Ma-pshin-la-jin-ta-bho-si-di-bhi-tu-pa-ta-ya-kong-mi Ede-na-di-sa-we-si-na-i-di-sa-sa-ga-chang-ti-di-a Ba-ba-ra-kha-kha-ti-ng-do-di-chan-na-jin-di-ho-du-sin-si-ma-tu-i-bhi-bha-si Yandau-ni-me-na-wa-me-ga-le-sa Yosa-mana-bhata-gu-na-ta-ta-do Bhabhe-ga-ho-do-gu-bhi-na-a-ga-na-bhuda-nu-bha-we-na-vi-na-ta-me-ndu Yandau-ni-me-de-sa-ajim-ma-kong-ta-na-me-di-la-ga-ya Awa-me-ga-le-sa-ajim-a-me-ga-la-di-la-ga Da-gu-na-ta-ng-e-su-yi-a-mana-bho-ni-ta-bho-ma-si-ta Yota-do-sa-ajim-a-ta-ni-la-ga Yo-bhabhe-ga-ho-sa-ajim-bha-bha-jo-di-la-ga-ga-ga-na-ni-lo-bho-ma-si-ta
ยันโทตุปิณีสาจิมะก้องตัวไอ้เมดีละก้องนันติสิโกหิเอเตดุณีเมตตาริยะโตมะก้องตัวนมัยสาติโตติโหฑานุภาเวนะพะยะมะยิอานุโภจังวินาตังอัลละยิมะยอกกิ่บเปี่ยวชิ้นโตอินทุยอกบาสิโกงตะรียันโตณีเมตตังวะมิงคะลินสะยอสามะนาโพธะกุณะตะตันโตบาเปกะโหโตตุปิณะอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาตะเมนตุ ยันโตนิเมตติสาจิมะก้องโตนมัยติละก้องยันอะเมงคลาติละก้องตะกุณะตังไงสุอิอะมะนาโปนิเตภเวมะชีโตยอตันโตสะอะจินตันติละก้องโยปะเปโกสะอะจินปาปะโจติละก้องอะกันตันนิโลเวมะชีโตยันโตสุปิณีสาจิมะก้องโตเอมะติละก้องนันติสิโกหิเอติโตนิเมตตาริยะโตมะก้องโตนมัยสะติโตติธัมมานุภาเวนะเตยะโตโตอิอานุโภจัง วินาตังอะลยิมะยอกกิ่บเปี่ยวชิ้นโตอินทุยอกบาสิกงตะรียันโตนิเมตตังวะเมงคะลินสะยอสามะนาโพธะกุณะตะตะโตปะเปกะโหโตตุปิณะอะกันตังตังกานุภาเวนะวินาตะเมนตุยันโตนิเมตตังสาจิมะก้องโตนมัยติละก้องยันอะวะเมงคะลินสะอะจินอะเมงคะลาติละก้องตะกุณะตังเนสุอิอะมะนาโพนิเตภเวมะชีโต โยธัตโตสะอะจินตันติละกังโยปะเปกောสะจินปาปะโจติละกังอะกันตังนิโลภเวมะชีโตยันโตตุปิณิสะอะจินมะก้องโตเอมะติละกังตันติสิกังอิเอติโดนิเมตตาริยโตมะก้องโตนมัยสะติโตติตังกานุภาเวนะตังกาโตโตอิอนุโภจังวินาตังอะละยิมะยอกกิ่บเปี่ยวชิ้นโตอินทุปะปินทุยอกปาสิกังตะรี ဒုက္ခပတ္တသနိဒုက္ခဘယပတ္တသနိဗေယဒုက္ခပတ္တသနိသောကဟွန်တုသဗ္ဗေပိပါဏိနောဒုက္ခပတ္တဆင်းရဲဒုက္ခဆက်ရောက်နေကြကုန်သောဘာဝေပိအလုံးစုံလေးဖြစ်ကုန်သောဘာဏိနောတတဝပေါင်းတို့သည်နေဒုက္ခသာဆင်းရဲခြင်းမရှိကြကုန်သည်လေဟွန်တုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းဘယပတ္တဘေးအန္တရယ်ဆက်ရောက်၍နေကြကုန်သောဘာဝေပိအလုံးစုံလေးဖြစ်ကုန်သောဘာဏိနောတတဝပေါင်းတို့သည် နေဗျာသာဘေးအန္တရယ်မရှိကြကုန်သည်လေဟွန်တုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ဩဃပါဒဆုရင်ပူဆွေခြင်းသို့ဆက်ရောက်၍နေကြကုန်သောသာဘေးပြီအလုံးစုံလေးဖြစ်ကုန်သောပါဏိတော်တတဝတို့သည်နေသောကစားဆုရင်ပူဆွေခြင်းမရှိကြကုန်သည်ဟွန်တုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ဣဒဝတ္တသအမေဟိသမတံပုညသမတံသာဘေးဒေဝနုမောဒန္တုသဗ္ဗတံပတ္တိတိတိယံ သဗ္ဗတိဒါနစကားမြွေကြလိုက်ပါဟုအေတဝတာဤမြအတန်းရှိသောတရားအလျင်စကားအစဉ်ဖြင့်အမေငါတို့သည်သမတံကောင်းစွာစီပွားသောပုညသံပတံကောင်းမှုဤပြည့်စုံခြင်းကိုသာဘေးအလုံးစုံကုန်သောဒေဝနတ်တို့သည်နာဘသံပတိတိတိယာစည်းစိမ်များစွာချမ်းသာအကုန်ပြည့်စုံပြီးမြောက်ခြင်းကအနုမောဒန္တုသာဓုသာဓုအနုမောဒနာပြုကြပါကုန်လော ဒါနတရဏုတတရသီလရခဏုသဗ္ဗတာဘာဝနာပိရတဟွန်တုကိသံတုဒေဝတာကတာတတရာယရဏသုံတံကံကံအကျိုးမြတ်တို့ယုံကြည်ကြကုန်၍ဒါနအလှူဒါနကိုတရဏုလူကြပါကုန်လောသဗ္ဗတာခမလသီလံသီလကိုရခဏုဆောင်ရှောက်ကြပါကုန်လောဘာဝနာပိရတသမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌နှစ်ကြိမ်ရွှင်ပြောမှုလျောကြကုန်သည်ဟွန်တုဖြစ်ကြပါကုန်လော အာဂတာပရိတရာတော်နာယူရန်ဆက်ရောက်လာကြကုန်သောဒေဝတာနတ်တို့သည်ကေသံတုကိုယထာနာပြန်ကြပါကုန်လောသာဘိဗုဒ္ဓဗလဗတာပိစေကနိစ္စယံမလံအရဟန္တာနိစ္စဒေသနာရခံဗန္တာမိသဗ္ဗတောဗလဗတာကာယဗလညာနာဗလဆွမ်းအားကိုရပိုင်တော်မူကြကုန်သောသာဘိအလုံးစုံကုန်သောရေဗုဒ္ဓချင်းဘုရားရှင်တို့သည်တန်တိရှိတော်မူကြကုန်၏ဒေသင်္စာတို့ဘုရားရှင်တို့၏၎င်း ပိစေကနိသပိစေကဗုဒ္ဓတို့၏၎င်းယမလာခြင်းစွမ်းအားရှိသောအနုဘောသည်အတ္တိရှိ၏ဒေနဗလေနသတ္တဝါစွမ်းအနုဘောဖြင့်၎င်းအရဟန္တာနယနာပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းတို့၏ဒီစီနသတကုဒီဇောအနုဘောဖြင့်၎င်းအဘံသောကကတိရကံကာကွယ်အဆုံးအယောက်ကိုအဟံသာသည်ဗန္ဓမိဖွဲ့ပါ၏ယံကေစီဝိတ္တံဣဒဝါဟုရံဝတ္တကေသူဝါ ယံယတနာပဏိတံနန္ဒောသမအာတိတတကတိနဣဒံမိဗုဒ္ဓယတနာပဏိတံအေတိနသစ္စေနသုဝတိဟောတုယံကေစီဝိတ္တံဣဒဝါဟုရဝတ္တကေသူဝါ
Yanyadana banidan nano dhamma adhita dhagadena. Idami dhamme yadana banidan edina dhisina duvati hodu. Idava ilubhina laga hurava naga galonsa di biravane lagao. Yangesi alonsuna vaita ausayarana di adhiji I. Tagiduva nabhi bhyamabhido nali banidan kaumyato yanyarana yanyarana di adhiji bhave I. Ita I logi bhoya yarana bongdo dhuyam. Tadagarina miyaswabhyane tamantuni dojarana gana no adhimashi di talindi. Bhore miyaswabhyane. Idami yarana I yarana I apyanitava gungi dhili panidan thumya lavabhe I. Edina disina I disasaka chanto vati hotu tatavarve chandava zedari. Idava ilubhina laga hurangva. Naraga launsa di biravane laga. Yankaisi alonsa unna usa yarana di adishi I. Tegeduva nabhi bhama bhito neli padidan kaumya da yanjarana jayarana di adishi I. Ita I yarana bongdo dhuyam. Dhamme na dhyado mhyane dhamma dhuni do yarana gana no adhi mashi di dhadi. Dhamme dhyado mhyane I dhamme yarana. I yarana I apye nitafa kunyi dhiri panidan thumya labhave I. Edina disina I disasaka chanto vati ho du tatavaru chanta vase dhadi. Idava ilubhina laga hurava naga galonsa di biravane laga. Yangesi alonsa vaita ausajarana di adishi I. Tegeduva nabhi bhyama bhito nali panidam kaumya to yajarana jajarana di adishi I. Ita I yarana bongdo dhuyam. Dhangi na dhangaramya netama dhunyi to yarana gana no adimashi di dhalindi. Dhangi dhangaramya nai. Idami yarana I yarana I apya netava kunyi dhili panidam thumya lavave I. Edina disina I disasaka chanto vati hotu. Nadavarvi chanda javasi tati. Bhavadu dhabha mengla rakhanu dhabha devata. Dhabha bhuta nubha vina tata dukhi pundukte. Dhabha mengla mengla bong akong mandam yadi bhavadu phipasi tati. Dhabha devata longsong to nabangdu di rakhanu sangshau javasi kong tati. Dhabha bhuta nubha vina longsong to bhyashinno yitaku shenso anu bhojao. Tito dhantava bongdu di tara kakati. Dukhi kusi nebhya chanda jinshi gauni hundu pshya bhaase gaunari. Avadu dhabha mengla rakhanu dhabha devata. Dhabha dhamma nubha vena tata dukhi bondukde. Dhabha mengala mengala abbaung akang manamyati pavadu pshya bhaase dhari. Dhabha devata longsung to nandu dhe rakhanu samshavya bhaase gaunari. Dhabha dhamma nubha vena longsung to tiyara doya swan anu bhojao. Tidada dodadava bongdu di nara kakati. Dukhi kusi nebha chanda jenshi gongdi bongdu pshya vasi gongdari. Avadu dhabha mengla rakhanu dhabha devata. Dhabha tanga nubha vena tata dukhi bongdu di. Dhabha mengla mengla bong akong manam jati bavadu pshya vasi dari. Dhabha devata longsong to nandu di rakhanu samshavya vasi gongdari. Dhabha tanga nubha vena longsong to tanga radu yasa anu bhojao. Dita da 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 bongdu di dara kakati. Dukhi kusi nebhya chanda jenshi gongdi bongdu pshya vasi gongdari. Mahakaru niko nado hidaya dhabha paninam. Uridva parami dhabha paddo tambodhi mukdamam. Iti na disa vese na dhuti di hodu dhabhadam. Mahakaru niko jimya dhakaru na shita mudha na dhomya swabhyati. Dhabha panina longsong to tattva to hidaya josiva longa dhabha longsong kong to parami dana sati parami no doko. Pure dva pshichin to mukhati bivi. Dhabho dhengarata minyam ta pishita nyanoko paddo yata mukhati bivi. Iti na desa visina iti sa saka chanti te atabhata khakati tuti chanda jinti. Hotu pshipase tati. Sayanto bhodiya mule ta chanda nandi vodano. Ewa mewaseya hoduseya duseya mingale. Deja naung taki wimendo inandi. Wodano ayane da ching kuduwa zita domya sopayati. Boriya bori me imuli anita kuen abara zita balenai. Sayando yada mangabago aumyano mutakedo. Ewa mewa iya du thalien de te a. Sayo bhiya gabin aumyanyemi hodu kipase tari. Tonten di seya mingale. Aoya aungjaung gongjato mingla deyadu ko seyadu
ခရီးရောက်အောင်ပြင်းမြောက်လင်းလင်းအောင်မြင်ပါစေတည်းအဘရာဇိတပလင်ငယ်ဒီဒီဘုဒ္ဓဝိပုက္ကလေအဘိသေကေသဗ္ဗဗုဒ္ဓနာဧကပါတ္တပမောတတိသဗ္ဗဗုဒ္ဓနာလုံးစုံသောမြတ်စွာဘုရားတို့၏အဘိသေကေဘုဒ္ဓပိတိကခံယူရဌာနဖြစ်ပေသောဒီသေးမြေတို့၏အထုအထိပ်ဖြစ်သောဘုဒ္ဓဝိပုက္ကလေတင့်တယ်ထုလွန်မြင့်မွန်မြင်မြတ်ဖြစ်ပေသောအဘရာဇိတပလင်ငယ်အဘရာဇိတမြေတွင်ပလင်တော်၌ဧကပါတောထိုပြတိုင်းမြောက်ဖျားဖြစ်သောရောက်တော်မူသောရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည်ပမောဒတိအလုံးရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်တော်မူရပေ၏ဧဝမေဝဤအတုပင်လျင်တုံးသိနေကပါတောတတ်တုံးတို့တလှမ်းပေါ်ရောက်သည်ဖြစ်၍ပမောဒတုဝမ်းမြောက်ပါစေတည်းဒုန်တကတံသူမေကလံသုဘဘာနသူဟုတ်တိတံဒုက္ကနသူမူဟုသောသူယိတံမြတ်စာရီသူယသမေတိဝေတယခြင်းနေတံတယောသူစရိတတမေသူစရိတယသုံးပါးတကိုပြိပူရင်ဒီဖြစ်ခြင်းကြကုန်ဤသောတိဝေသောထုံနေသည်သူနဲ့ခတ်တံနေကအပေါင်းမကောင်းမရှိအကောင်းအတိတာဒီသူမင်္ဂလံအမင်္ဂလာဘေခါမရှိကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလာတိတာဒီသုဘဘာတာပြစ်ကင်းရှင်ကောင်းသောမူလင်ရာခြင်းပင်ဒီသူဒီတံသာယသန့်ရှင်ကောင်းသောအိယမထာယာခြင်းပါပေဒီသူကနောကျုံလာဆက်ရခဏတိုင်းမှာကောင်းသောခဏကြည်သာဒီသူမူဟုတ်သောစမူဟုတ်တိုင်းမှာအကောင်းကြည်သာပင်ဒီတတ်သမင်တိဝေသည်ထိုသူဆိုင်ခြင်းရာနေအခါ၌ပြမစာရီသူမြတ်သောခြင်းကိုခြင်းလေရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့၌ရိတ်တံလူအပ်ပူဇော်အပ်သောအလှသည်သူရိတ်တံအပြစ်ကင်းရှင်း၍တန်ရှင်းကောင်းမြတ်သောပူဇော်ရာခြင်းဖြစ်ပါပေ၏ပတေကိနံကာယကံမဝါစာကံမပတေကိနံပရဂိနမနောကမ္မပဏိတိတိပတခိနိဒါသမေတိဝသေတုသူစရခြင်းရတေအခါ၌ကာယကမ္မံထိုပြုသူထိုသူပြုသည်ကာယကမ္မှုမှန်သောမြတ်သည်ပရဂိနံတုတ္တជីវာကြောင့်အကောင်းအမြတ်ရှိသသည်ဝစီကမ္မံဝစီကမ္မှုမှန်သောမြတ်သည်ပရဂိနံတုတ္တជីវာကြောင့်အကောင်းအမြတ်ရှိသသည်မနောကမ္မံမနောကမ္မံသောမြတ်သည်လေပရဂိနံတုတ္တជីវာကြောင့်အကောင်းအမြတ်ရှိသသည်တေထိုသူစရခြင်းသို့ဤကံသုံးပါးတို့ကပရဂိနေတုတ္တကြည်ဘောကြောင့်ကောင်းမှုတဲ့ပဏိတိထားခြင်းမြည်ပါပေ၏ပရဂိနာနိကတဝါနာလဗန္တတေပရဂိနေတိအထလတ္တသုခိတာဝေရုံလာဗုဒ္ဓသာသနေအရောဂသုခိတာဟောထာသသဗ္ဗေဟိညာတိပိပရဂိနာနိတုတ္တကြည်ဘောကြောင့်ကောင်းမှုကံတို့ကိုကတဝါနာပြုကြကုန်၍ပရဂိနေတုတ္တကုံများကုံသောအတေအကျိုးတို့ကိုလဗန္တိရရှိကြကုန်၏ဒေတုံမေထုသင်တို့သည်အတ္တလတရအံသောအကျိုးရှိကြကုန်သည်ဒုက္ခိတာချမ်းသာခြင်းသို့ရောက်ကြကုန်သည်ဗုဒ္ဓသာသနေဘုရားသာသနာတော်၌ဝိရုဏတုတ်တဲ့စည်းကားကြည်ပွားခြင်းရှိကြကုန်သည်ဟုတ်တဝါဖြစ်ကြကုန်၍သဗ္ဗေပိအလုံးစုံလင်းဖြစ်ကုန်သောညာတိပိအဆွေမျိုးတို့နှင့်သဟအတုရကအာရောဂအနာကင်းကွာချမ်းသာကြကုန်သည်ဒုက္ခိတာချမ်းသာခြင်းသို့ရောက်ကြကုန်သည်ဟုတ်တာဟွန်းတူဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းပဇတဗ္ဗကုစီကိုငါကုတေသ၌ပြောကြဆရာသတ္တဝါမှန်သမျှတို့သည်သုတယံတူအိမေယမေကောင်းစွာမဲ့၍နှစ်သက်ကြည်သာအိစေနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းသူမင်္ဂလာမင်္ဂလာจิตတေရှိဝေလန်းသဖြင့်စံပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ဟုတ်တဟန်တူကောင်းစွာမို့တော်လျောက်လျထမြောက်နှူးကြနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းဒုက္ခတိန်ကမိန်အပေဒုက္ခရရောက်မြည်အကြောင်းမကောင်းညေဆိုတူးစရိုက်တရားမျိုးကိုဒုသင်တူသူတော်လက်နဲ့တရားဆက်ဖြင့်ဖြိုပြနေကြပါစေကုန်သတည်းသဗ္ဗပါရမီအလုံးလျာဖြည့်ကောင်းရာသည်သုံးပြဇန်လီပါရမီပေါင်းအကျင့်ကောင်းကိုပူရင်တူယောမာရသေနမသနာမသနာဝိဇယသဝတိနာယာပိနမိညိတာသောနောတိတုဇယံစီနောအသနာဝိဇယသဝငါးပါးမဟုတ်ယံတဘုံကိုဘုံကုံ၆ဆင့်အောင်ချွင်ဝင်၍လွယ်လင့်တဲ့ကူအောင်မွေးယူကဏီဖြစ်တော်မူပါဗေဒသောယောဇီနောအောင်စီယာဘိအောင်သိတိနှင့်ဘောဓိညွတ်ရှင်အောင်ပလင်ဝဲငါအင်မန်းယုတ်ယံခလုတ်ကိုတမဟုတ်ရှောင်းတဲ့ကင်းဘုံတော်ညွတ်အောင်လန်တင်၍အောင်ပလင်ကနေကရံရင်မှအောင်မိတ်တိသွန်းတော်မူကဏီဖြစ်တော်မူသောအရှင်မြတ်စွာဘုရားသည်အသနာဗုဒ္ဓဟိနံပလင်ကံကိုအယံနယ်ချက်လူမဟဲ့လို့အတုမပရမေယရှင်ဤပါဝန်ကျင်ထံတော်ဤသို့တုံတိချီတည်း၍လာသောမဟာရသေးနံကဘာမြေပြင်ကောင်းကင်တဝိုက်ပတ်တင်ရိုက်အောင်တိုက်ဖို့ရွယ်ရည်စစ်တရားပေါင်းသိမ့်သုံးဖို့ခြင်းမန္တမင်းဤရမက်တွေကိုဒ
ดีนายาบีเจ้าสิลันสิอะยิ่มะติสังจีตะเมญญะตะเพ็งกะลีหลอมญะดอแลนะเมญญะธัมมารามีเสบงเลเนจองสิมะญะสวาจีเตลาแลอะยามะจอกมะหลอมมะลีอะยิ่มะอยู่ยันโยตุมานะตินโตโกขวนลงใบอะกองนิมีรออองจินญีอองญะนอมุกะเลบีออสีนออองสียามิ องค์ใดนี่บ่ริญญ์ญ์ญ์อองบะเลวะงันเอ็มมันยุคยังคลุกโกตัมโหช่องนะกินบุ่งดอญ์ญ์อองลันติ่ยอองบะเลงะเลกะราชิมาองไปติตนนอมูปิผิดอมูดอโตญัสสอพะยะติ เดตุยะนิกาสะนิพพังยะติบวะไตอังหุนอกนังเวกุญยังท้นตอกตะมุออกไนตะยอกเถินปอต้องลงจ้อฤบุงตีโซท่องยองมีเกะโตญัสสีไซงเปียงเปียงญีเดอองอองสุจีเปรอมุบะญัสสวาพะยา